Hej, tikilluarit Miss Dalager Beautymut. Ullumikkut 10 minutsit iluanni piareersarniarsarissuunga. Eqqarsaallunga 10 minutsiuniarpit killorneqanngitsut aamma takusinnaasariaqarpaat. Killoraangakku nalunarsinnaasarama qanoq sivisutigisumik ilitsersuusiornersunga, taamaammat massakkut killorneqanngivittumik ingerlatiinnarlugu ermissiinnarlunga cremernikuuvunga. Taava massakkut primeri atortagara Dioriminngaanneersoq atussavara. Sunaluunniit primerertarussi atorsinnaavarsi. Iluarinerpaasarsi uanga atukkakka, immaqa uffa iluarinnginngissi apeqqutaasorujussuupput. Taava massakkut isinnut atortarpara aamma primer, e.l.f.-iminngaanneersoq iluartorujussuuvoq, unaana nungunniarsarigiga. Taava isinnut atortarpara taanna isimalu ataanut ukuttartaanut. Nipiliortoqariasassappat qanoq ilisinnaanngilakka uteqqillugit. Una killorneqanngivittussaagami, imaassinnaasoq 15 minutsioriasaartoq. Una ima kiina tamakkerlugu foundation qallusunut tamaavia ingerlatissavara. Taava MAC-iminngaanneersoq Paint Pot aamma atortuaannagara, Soft Ochre atussavara. Taanna iluaqutigisartorujussuuara, unnuup ingerlanerani, ullup ingerlanerani pinnersaatikka peqittarfinnut ataatsimuulertarmata, taava unni poqqutattuugami waterproofiullunilu, peqittarfianut ataatsimoortilerneq ajorpara pinnersaatit atukkakka isinnut, taamaammat atortuaannavippara. Smokey eyes-eqarniaraanni Maybelline-iminngaanneersoq Eternal Taupe, imaluunniit Toughest Taupe, qanoq ateqarpiarnersoq, taanna atorlugu pitsaasorujussuuvoq. Taava sinneruttut assamma qaavani inissitsiterpakka, taava pingaartorujussuuvoq uannut nalinginnaasumik atortakkakka nerriviup qaavaniitsinnissaat, tassa imaappoq una blending brush atugara, ima Makeup Geek-iminngaanneersoq Peaches and Cream. Tassungaannaq atortarpara ullut tamaasa, taava eqqarsaatigivallaanngikkaluarlugu inissipallassinnaasarlugu, kisianni ippassaq taarnerulaartumik atornikuuakka, imaassinnaasoq taarnerulaartoortut nalinginnaasumik, kisianni tassa uteqattaartarpakka sapaatip akunnera qalipaat taannaannaq atorlugu, sukkanerusumik inississinnaaniassagakku, taava aamma uteqattaarpallaannginnerussagama, nutaajuppat uteqattaarnalaarsinnaasarama qalipaatit suulluunniit atukkakka akulerussuutilluarniarlugit. Taava assannik akulerussuuteqqilaarpakka. Taava naammagileriarakku taarnerusumik ingerlaqqissuunga. Mobiilera sianitallappoq. Massakkut Latte Makeup Geek-iminngaanneersoq atorpara. Taanna qalipaataa nillernerulaamik atussallugu ulluinnarni iluarisorujussuara. Immaqa maluginiarpat iluasaarnerpaarpaananga qalipaatit inississuuppakka. Tassaagami taakku sungiusimasakka qanorluunniit inississinnaasut, taamaammat qanormaa kusanarnerpaamik inissinniaannaavittariaqanngilakka. Taava aamma aajuna børste atornikuusara kingullermik. Suulluunniit qalipaatit atorusutatit atorsinnaavat, taava kisianni uanga smoky atoqqaassavara, Naked-iminngaanneersoq. Naaneranut. Taavalu aallartinneranut. Taava qeqqanut qalipaataa alla atussavara. Taava børstit tunutseriarlugu Half Baked una kuulti qeqqanut inississavara. Taamaaseriarlugu. Taanna børsti atornikuusara aatsaannguaq atorlugu sinaa aamma inisseqqilaassavara. Qalipaatit killinga kusanarninngorniassammat. Taamaaseriarlugu immaqalaannguaq nakkaasoqarsimappat. Uku massakkut atukkakka panipajunnikuugamik qaavaniittuinnaq taamaallaat peerpaat. Aatsaannguaq primeri panereernikuugami ima peersimanerani malugisinnaanngilara. Taava taamaaseriarlunga massakkut stregissavara, stregi aqerluusaq atuinnartarpara sunaluunniit kiinarinnerusoq. Maani kiinnagassaagaluarpoq. Taava naanera ersarissarluinnartarpara. Taava taamaaseriarlugu massakkut highlightissavunga, highlight atugassara Sigmaminngaanneersoq atortuaannagaara nalunngilarsi. Piumaguma ataatsimoortinnerusimasinnaagaluarpakka qalipaatit atortakkakka ulluinnarni. Soorlu ilissiluunniit trionnguit atorsinnaasasi aamma atorsinnaavasi piumagussi, taava sukkanarnerujuussagami, qanormaa assigiinngitsut palettit uattut tigusaanngikkaluarlugit. Taava qallukka uatsilaalaannguaq paatsiveerutilerpunga. Taava massakkut foundationissaanga, foundation una atortorujorujussuuara, iluarigaaratta. Taava ippassaq atornikuusara aamma foundationimut børste atussavara. Tamatigut atoqqikulaarneq ajorpakka foundation børste atornikuusakka bumseqarujoortarami, taamaammat qanormaa uteqattaarlugit atukulaarneq ajorpakka foundationerlugit atortakkakka, annerpaamik pingasoriarlugit atorsinnaasarpakka kisianni nalinginnaasumik pingasoriarlugit atortarnerit qaqutigoortorujorujorujussuupput. Una foundation qalipaateqarnerpaajunngilaq. Qalipaatikka nalinginnaasumik nuisarput, milakka nuisasarput, taamaammat iluarisorujussuara kusanarnerpaamik akulerussuuttariaqannginnakku. Isima ataa minittarpakka una foundation atoraangakku, qanormaa qalipaatikkaajunneriarmat, full coverage tuluttut taasarpaat, taamaattuunngeriarmat. Qalluma ataanut atornaveersaartarpara qallumaliaasut. Isima ataanut. Taava misigisimagaangama qalipaateqarpallaalaartut taakku uteqqilaartarpakka. Una qalleqattaarlugu silinnerusumik atoraluaraanni suli kusanartorujuusarami. Taava una milappassuaqarama aappaluffeqarlungalu taanna pinerpaajusarpara. Taava qungasinnut akulerutilara. Taamaaseriarlunga massakkut Pro Longwear concealer atussavara MAC-iminngaanneersoq. Annikitsunnguarlu taamaallaat atortarlugu. Taava mikileranni ataatungaa imaalisittarpara. Annertoqatigiissinniarsarisarpakka atukkakka. Taavalu taava massakkut aamma ippassaq atornikuusara børsti atussavara, e.l.f.-iminngaanneersoq atortaraluarpara kisianni massakkut errugissaagami. Oqalussimanngikkaluaruma suli sukkanerusimasinnaagaluarpara kisianni immiussiilluni oqalulluni piffissami atuinartorujuusarami. Taava massakkut foundationerlunga atornikuusara atorlugu toortaqqilaassavara. Taava naammagilerukku unitsiinnarlugu. Taava taamaasereerama qallukka pipallassuakka, ullut qaninnerat atoqattaarpara Maybelline-iminngaanneersoq taanna Toughest Taupe-iusannguaq. Taava qallukka sukkanerusumik titartartarpakka. Naannerulaarmat uannganniit sanilliullunga aappaa talisittarpara. Taava una naqqa qalipaataa ersarinnerutittarpara. Misigisimagama taanna kusanarnerpaajussasoq. Taava sinnera qalipaaserluaannartarpoq. Illuatungaa. Taava iligasariarlugu mascarassaaq. Mascara nungunniarsarisara Chaneliminngaanneersoq atussavara. Nungulivippoq. Qimeriat naatsunnguugamik taamarsuaq suliassaaneq ajorama sivikitsunnguusarput makilaareertarnera. Taava massakkut pudderilaassuara, puddereeruma singorsassavunga. Concealeri inissinnissaa pingaartittorujussuuara ulloq naallugu taanna nikinnaaveersaartussaagami. Taava kisianni nalinginnaasumik kiinara tamarmi orsupalittarami. Kiinara tamarmi imaattortarpara, illit orsupalittanngikkuit taamarsuaq uattulli orsupalittarfitit taamaallaat puddersinnaavatit foundation nikissinnaajunnaarpoq. Taava massakkut Makeup Geekiminngaanneersoq singorsaat atussuara. Aallaqqaammut ima qungujuttaarlungalu annuttaarlungalu inissittarpara, qungujulatinnanga sumut inississanersoq taavalu qungujukkuma aamma sumiissanersoq. What? Attuutillallattoorsimagakku. Oh my God. Qernertoq Makeup Geekiminngaanneersoq assakkortugami. Huh, annappugut, taava qernersinnaasut tamaat piilaariarlugu. Uloriangilerpara toqqissat. Una tiguinnassuara. Aamma ingasaallu. Taava. Taava børsti atorneqanngitsoq atorlugu akulerussuutipallassuakka illugiinngileriasaarami. Taava ullumi lip atussuara e.l.f.-iminngaanneersoq Nicely Nude. Ullaakkut tuaviorlutit imaattoruit, siunnersorusuppakkit, setting spray pisissasut e.l.f.-iminngaanneersoq aamma iluartorujussuuvoq. Taava tassa naammassivutit, full face makeup uanga taama ima ulluinnarni sukkaanut suliaripallattarpara, neriuppunga sivikitsunnguusimassasoq. Ajunngitsunnguuniarisi, takoqqikkumaarpugut. Bye.